ริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาเปิดไฟ ถวายพุทธเจ้า 28 พระองค์ มหาเจดีย์แทนคุณปฐพี มหาสมเด็จธรรมราชาโพธิ์สุวรรณ รวมทั้งรอยพุทธบาทพุทธเจ้า 28 พระองค์ ตรงนี้คือเหมือนจุดศูนย์กลางทั้งหมดนะ ตรงนี้ ทุกอย่างนะ เหมือนอยู่ตรงกลางกุฏินะ ตรงกลางเลย ก็ขึ้นมาแล้วก็อาศัยเนี่ยนะ ตรงนี้ดีกว่านะ เงียบดี เป็นสถานที่เฉพาะเอกเทศ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ วันนี้ ค่อยๆ ไปนะ เอาละ ได้เวลาสวดแล้ว Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ caturāsītisahassadhamā buddho dhammo saṅgho yathābudmona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi dhammaṃ adhiṭṭhāmi saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ caturāsītisahassadhamā buddho dhammo saṅgho yathābudmona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi dhammaṃ adhiṭṭhāmi saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ caturāsītisahassadhamā buddho dhammo saṅgho yathābudmona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi dhammaṃ adhiṭṭhāmi saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ, nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyesampayoggo dukkho, piyehivipayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī tiṭṭhā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī tiṃsa ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī tiṃsa ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī tiṃsa ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya devamanussāya sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya devamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci indriyadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā Saddamanussāvesuṃ sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Mikkakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yā brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññātussa bho Koṇḍañño, aññātussa bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro Medhaṅkaro mahāyaso Saraṇaṅkaro lohito Dīpaṅkaro jutindharo Koṇḍañño janapāmokkho Maṅgalo purisāsabho Sumano sumano dhīro Revato rativaḍḍhano Sobhito guṇasampanno Anomadassī uttamo Padumo lokapajjoto Nārado varasārathī Payuttaro sattasāro Sumedho appaṭipuggalo Sujāto sabbalokaggo Piyadassī narāsabho Atthadassī kāruṇiko Dhammadassī tamonudo Siddhattho dhammo loke Tisso ca vadataṃ varo Phusso ca varado buddho Visi ca anūpamo Sikhī sabbahito satthā Vessabhū ca dāyako Kakusandho satthavāho Koṇāgamano raṇañño Kassapo sirisampanno Gotamo sakyāpuṅgavo. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame vacasā manasā ceva vandāmete satesaime āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Taṇhaṅkara Medhaṅkara Saraṇaṅkara Dīpaṅkara Koṇḍañña Maṅgala Sumana Revata Sobhita Anomadassī Paduma Nārada Padumuttara Sumedha Sujāta Piyadassī Atthadassī Dhammadassī Siddhattha Tissa Phussa Vipassī Sikhī Vessabhū Kakusandha Koṇāgamana Kassapa Gotame namāmihaṃ. โอม ปฐวี คงคา ภูมมาเทวา namāmihaṃ. นมัสการ พระพุทธคุณ ของพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ และคุณของแม่พระธรณี จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นพละปัจจัยข้าพเจ้า มีพละกำลังเป็นปกติ ดังเดิม ข้าพเจ้ามีชัยชนะ เป็นมงคลในการทุกเมื่อเทอญ Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā, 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 namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. บุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้ว ในอดีตชาตินับชาติไม่ถ้วน เป็นอดีตชาติและปัจจุบันชาตินี้ ขอยกถวายพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชา และนับเป็นบุญกุศลที่มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ขอพลังบุญกุศลช่วยให้อัตภาพร่างกายนี้ กายสังขารนี้ จิตวิญญาณนี้ หัวใจดวงนี้ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ อยู่รักษาพระพุทธศาสนาและสถานที่แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอเชิญพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬไชยศรี เจ้าหอกลอง เจ้าเจนคุปต์ พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ แม่พระธรณี โยมพ่อ โยมแม่ ปู่ย่าตายาย ปู่ทวด ย่าทวด ตาทวด ยายทวด ญาติทั้งหลายในทุกวงศ์ตระกูลนะ เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัว เทวดาทั้งหลายที่เหลืออายุ เทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรม ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านนะ มาอนุโมทนาบุญกุศลที่ได้กระทำแล้วในวันนี้ ขอให้ทุกท่านพ้นจากความทุกข์ มีความสุข ขอให้ทุกท่านพ้นจากความทุกข์ มีความสุข ขอให้ทุกท่านพ้นจากความทุกข์ มีความสุข ตลอดกาลนานเทอญ พุทธัง แคล้วคลาด ธัมมัง แคล้วคลาด สังฆัง แคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาท Itipi so bhagavā. พุทธัง แคล้วคลาด ธัมมัง แคล้วคลาด สังฆัง แคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาท Itipi so bhagavā. พุทธัง แคล้วคลาด ธัมมัง แคล้วคลาด สังฆัง แคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาท Itipi so bhagavā. พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง ขอให้ทุกท่านนะ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเทอญ เอาไว้พบกันใหม่ เจริญพร ก็ได้ขึ้นมาสวดมนต์ที่นี่นะ ได้ดูสิ่งที่เราเองมี นะ สิ่งที่เราเองได้มานะ ด้วยบุญกุศลนะ บุญกุศลเก่าที่ได้มีนะ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ มหาเจดีย์แทนกรุงปัตตภี มหาเวสสันดรธรรมราชาโพธิ์สุวรรณ แล้วรวมทั้งรอยพุทธบาทพุทธเจ้า 28 พระองค์นะ ทุกอย่างนะ เกิดมาด้วยบุญด้วยกุศลทั้งนั้นแหละนะ เมื่อเรามีนะ ตรงนี้ได้ก็โมทนานะ เราขึ้นมาชื่นชมนะ มาสวดมนต์นะ ถวาย ดีใจแล้วนะ ได้ขึ้นมาก็ดีใจ เปิดไฟสว่าง บูชา